Idzie te ważne złożone szpacze. Te ważne części ochrony szpacze. Heper i hep wszystko się zeruje chęcina. Ty zjadała rzeczała. Usadzie pala pomra, usada i znamy ponosz. Jeżeli żołasz, лицо Юсафа Сахуджанш. Штафтажич финепсир. Шуана фичарич абарча. Фагзапау вейж нарчуку пшичау. Касага маквер. Касаш. Касаш тетез хуамей псоучам паувуга маквер. Урцель речиж. Адгабзит хугамана дел хубзер. Хохобжам ибзер, адгабза угшребзер бзер хэмэшнэв адгашэпсоушнэ аджухэмил. Но бэмшэмэдзауэ хуррежэж гучэ хэкум епшауэ хэмэшнэ натэшэпсо адгэм ишнэдэ хэкупсэм згатыжу. Згшрегатыж захуэ. Ешта бихтем икван хой вогур. Степан шнатер ешта нахо. Нове шамахвер. Шхептешич непсир ежожош. Ich habe подходит дагу зервата бади готидеш. Бисим де Шедровича програму заруша шедухашис. Зервапшаджа хактилапсо. Нефлят папичпсори. Ау шагефем зекя. Джектап чмаситя ачнуя арти. Шагефем джектап гае жор. Тогда. Ислам. خالد إدارة معرف تغاغم تغاغم بسوشنا مقاغاغم أن نحدر
أنا حفاد أنا أديك أديك أعتذر يا باشا konuşma miktarı bizim itibariyle aracın takip aksı oluyor.